Bonjour, bonjour, bonjour. Donc, mission antsika toujours volaniko zegny accompli izy miamby le valy. Misy raha volaniko zegny tsy de mety volagniny loatra fa zegny volaniko tsy de problème Macron, problème Madagascar. Tsy problème Macron. Zay mivogna Macron ambadiky non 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 tsy problème Macron, problème Madagascar fa problème dirigeantsika mpangalatra, dictateur, corrompu, mafia, jusqu'à niany izy magnambanimbany jusqu'à maramila. Ino volaniko izy nagnambanimbany maramila? Simple. Anao olo tsary nahita la guerre, anao tsary hisy raha nataonao, anao nivogna fa anao maréchal. Maréchal zegny fa tsy mi-existe depuis la guerre. Azonareo zegny? Maréchal zegny. Nagnino izy tsy magnano empereur? Nagnino izy tsy magnano roi directement boka? Ah. Donc, en traduire, mambanimbany maramila, magnambanimbany force. Azonareo zegny? Donc, raha nivolagniny jiaby, de toute façon, il n'est plus crédible. Io tsy voatanany firenena io. Zegny volaniko, la France tsy hamango atsika. La France tsy hamango atsika volaniko zegny. Les problèmes dirigeantsika aby io tegna au-dessus de la loi. Ireo nivady au-dessus de la loi. Ah, surtout ireo anivon'ny tany io volaniko. Tsy jiaby, ataoko entre parenthèse fotiny, nde tianareo nde tsy tianareo, la guerre merina côté io, ça ne date pas d'aujourd'hui. Tsy le madiniky magnano la guerre, tsy le madiniky magnano la guerre. Atao magnatiny lohanareo jiaby. Ah, zay volaniko, merina côté mi-existe depuis la nuit de temps. Ah, karaha sasany namitika, misy aty volaniko zegny, misy mivolagna oui zay namitika anareo fotiny zay koa tsy mahazo pouvoir, zay maty. Or que hitanareo dinikindreo zegny. Dinikindreo fa ratsy edy. Reo mivolagna izy koa reo tsy mahazo pouvoir, ireo maty. Azonareo? Dikan'izay zay mi-attaque état fédéral io. Mety maty zegny. Ah, fa anareo magnano pouvoir central io, tsy mila touchegna. Non, je suis désolé. Je suis désolé. Atsika zao discussion antsika zao araiky fô. Anareo jiaby tia agnapetraka état fédéral io, atsika kaza miparitaka eky. Kaza miparitaka, atsika mila fagnantogno jiaby. Ka ce soit amy réseaux sociaux, maro mivolagna réseaux sociaux fô volaniko zegny. Réseaux sociaux alany anjirajoely, natoa izy alany mandeha aminazy agny le afatra. Sasa mivolagna anareo mivolagna fô amy réseaux sociaux, ino tsy regniny? La toa izy mivolagna resaka réseaux sociaux, regniny raha volagniny jiaby. Ah, ino? Toa? Macron nandeha ta Mayotte nomoaly. Navy izy à 22 heures taty. Izy niala Mayotte, presque émeute ta Mayotte. Azonareo zegny? Émeute à Mayotte. Nangoraro nagnano, tu vois? À la Réunion, ambarinareo olo jiaby tia Macron eto à la Réunion? Maro olomeloko. Maro olomeloko. Fotiny Réunion mivolagna, azala. Zay koa mijaly. Nagnino anao andeha iserrer la main dictateur à Madagascar, magnano arrestation arbitraire, mamono vahoaka anazy, il prive la liberté d'expression. Ah. Là, un instant là, haiko izy io, des fois Macron mitandregny le radio. Aty Radio Freedom, matanjaka Radio Freedom. Za zio mi-essaye d'appeler reo direct alefako. Fotiny maromaro volaniko raha mety tsy volagniny. Maromaro en même temps, za mba toujours rester, même si za volaniko zay ancien combattant fa za me reste toujours me respecter, que ce soit la France, que ce soit Madagascar, respecteko fo jiaby fa ty le problème ty, le fitondragna atsika ao à Madagascar. Le fitondragna atsika tsy manjary mangalatra zavanareo presque isan'andra anareo marigny dossier ny Mamirahavatomanga. Or que izy tsy mitondra fa izy la banque, izy midikty lohanazy. Adignany fa Pablo Escobar, iry Kadhafi, iry Hitler, tu vois, nisy farany raha nataondreo. Après izy volaniko, io ne problème tsika vahoaka. Problème tsika vahoaka, atsika tsy uni. Atsika tsy uni, problème tsika vahoaka. Tant que raha zegny tsy changer tsika,
fotony Andry Rajoely mivolagna mila changegna mentalité. Non, mentalité anindreo antrenika mila changegna. Normalement, l'eau saftra, libérer les prisonniers politiques. On va voir ce que ça va donner. Fotony ireo politiciens bio volaniko, que ce soit américain, que ce soit chinois, que ça, za tsy matoky les politiciens bio. Za tsy matoky les politiciens. Avatra loso, on va voir ino raha mety atao, mais la clé de la réussite, volagniny président, c'est le peuple. Izy koa tant que le peuple tsy mihetriky, volagny tsisy raha manjary. La preuve zio, tsy ambelany Andry Rajoely, la population mihetriky fa mitrefa nareo letsy zio ty, letsy zio nareo mihetriky. Que ce soit Antananarivo volaniko zegny, que ce soit à Diego, Majunga, Toliara, eran'ny Madagascar, mila mihetriky. Ataketsika état fédéral atsika kaza miparitika eky. Même olo miara-miaraka aminazy, to nivolagna, nous on comprend pas volagny nagnino tsy apetsaka andreo état fédéral io. Si, nous on comprend. Tsy tiandreo état fédéral io, reo misy en personne reo mivolagna, izy koa apetsaka anareo état fédéral, zay maty. Anareo zovy maty, anareo mpangalatra maty. Tsy hitanareo eky karakory agnovaka la corruption io. Azonareo zegny, zegny atsika vahoaka. Atsika tompiny la clé io volaniko. La clé de notre succès, c'est nous. Tsisy Chine andeha sauver atsika, tsisy la France andeha sauver atsika, tsy Andry Rajoely, surtout pas Andry Rajoely andeha sauver atsika. Atsika fo tompiny pouvoir. Niany anao magnambanimbany maramila, anao tsary nandeha la guerre, anao volagna anao maréchal. Nagnino anao tsy volagna empereur fo eky boka. Nagnino anao tsy volagna je suis le roi Andry Rajoely. Anao mavandivanda amin'olo aty, zany mikoragna koa amin'ny élu réunionnais. Atsika mety mikoragna ane zay aty. Karakory volagna président, soi-disant andeha agnamia visa gasy andeha à la réunion. Mais ndeha olo boka en France agny fo tsy tiany réunionnais bio aveto sur la réunion. Fotony c'est une île madiniky, tsy matana olo jiaby. Sasany mbola tsisy tragno pendant 3 ans, anao koa tsisy moyen, mangala privé. Izy koa magnano demande logement social, c'est mon cas. Anao tsy mahazo volaniko. Anao tsy mahazo logement social ke. Anao Andry Rajoely andeha idicte la loi eto, anao andeha commande Macron, ivolagna fa amiagna visa le vahoaka. Jamais de la vie, tu te trompes. Anareo jiaby vahoaka ankadalaina Andry Rajoely. Ataovagna ty lohanareo zegny. Nga io mavandy depuis le 1er janvier jusqu'à 31 décembre. Izy mavandy. Ary tsy possible raha ataony déjà atsika andeha ankadalendreo amy TLSO mangala visa. Mangala visa. Anao tsiniky magnefa, anao to magnefa prestation baka. Anao magnefa, tsy sûr anao mahazo visa anao. Tsy olo mifoty la gueule olo reo zay. Anareo manginy fo. Nagnino zo nataondreo direct centralisendreo ao Antananarivo. Comme ça contrôlendreo raha jiaby. Contrôlendreo raha jiaby. Atsika ndraiky manginy fo. Allô Vangonga Kobe, allô pare fo. Vangonga Kobe pare fo. No azafady, za tsy magneky. Za tsy magneky volaniko aminareo zay. Ary anareo vahoaka ka za magneky. Zavanareo exemple Toliara. Toliara magnano raha zala. Tsy atsika nangala volany base Toliara fa iro. Niany vola fa noanoanindreo, iro sambro, mankadala olo. Mankadala vahoaka. Zegny volaniko état fédéral, anao consulte le vahoaka. Bon, monsieur le maire Jean-Luc Diavoljar, anao agnabiagna aéroport Andrakaka. Ok. Ino fidiram-bola eto. Micalcule baka olo jiaby, touriste jiaby mandeha, restaurant mandeha, hôtel mandeha, pare. Azonareo zegny. Ça c'est juste d'abord un projet. Eo amizay votegna atsika mivory olo jiaby volagna karakory mety mety nindreo ndraiky iro Antananarivo on a décidé ro tsy mivolagna amy Toliara direct aloha apetaka atsika base Toliara nosy sakatria alaitsika. Non, za tsy d'accord.
Tegna tsy d'accord volaniko aminareo. Tegna tsy d'accord za. Donc, atsika la clé ni réussite de Madagascar. Il faut pas compter sur les mafieux corrompus. Za fa mivolagna aminareo atsika la clé. Ah. Tsy olo madiniky volagna zegny aminaka, olo maro maventy volaniko zegny. Olo mpagnano politique, tsy karaha sasany magnano politique, nangalatra rô. Io amizay magnasary volagna, exilé politique zay, mila efa en France rô jiaby. Azonareo zegny? Iro amizay io magnirika antegna, non kaza mila miady état fédéral ambilahatry ka atsika uni, atsika mandongona Andry Rajoely, izy koa izy rongana, io tsika magnapetraka état fédéral. Firy fois zay nakadalenareo? Firy fois zay nakadalenareo? Ataonay décentralisation, avy décentralisation, zavanareo, vavany, même cité ni, bora réglage. Anareo naregny fa rô nivolagna décentralisation tata tsara, depuis rô nazo mandanjo, rô fa tsy mivolagna eky. Amin'ny Assemblée nationale tsy mivolagna rô. Donc je suis désolé. Tegna désolé za. Za tsy d'accord. Bon, sokafa masitsika, sérieusement, sokafa eky masitsika. Allons réagir. Tsy nitsika eky, ny zanakatsika, ny taranakatsika ho avy. Va? Atsika boka fanefa. Atsika misubira fo. Atsika zio ty, gasy misubira. Io tsisy ty réagir, misubira. Anao vangona tefaka, ya mety fo, allo fo. Amare ro avy, ande angala tragnonareo, ande androkanareo agnatiny tragnonareo. Hagnino anareo? Fotony andareo bavozoka e. Raha nataonjo ny andiny, ino tsy ataonjo izy amare? Anareo zio mino fa anareo zio en sécurité anareo jiaby. Tsisy araiky en sécurité. Zany, tsisy preuve baka, tsisy preuve. Preuve fa devant masinareo. Madagascar tanàna fanamijaly. Or que tsy trokony. Ino koa preuve tadiavinareo? Tianareo alefako agnarany olona agnano renseignement, magnameza renseignement agnatin'ny gouvernement ao, alefako aminareo agnaran'io. Io amizay le olo aby andeha voniandreo, fotiny agny baka mamonomono fo. Zay mandini anareo. Anareo vola avy ety anareo, zay tsy avy agny. Izy koa tsy madigny démocratie, zay mbola tsy avy agny. Fa zay le porte-parole volaniko aminareo zay. Zay magnaboaka raha tsy hitanareo. Ary anareo diaspora eto koa. Anareo koa tsy ty volagna, afodia fo vavanareo. Vidéo nety amin'olo mijaly fa empaka. Zay diaspora mivolagna, iave tsisy dikany combat, non tsisy dikany. Misy dikany, misy antony. Natoa Andry Rajoely mivolagna amitsika resaka réseaux sociaux, natoa Général Bomba volagna resaka réseaux sociaux, natoa rô mandefa vidéo n'Andry Rajoely, soit photo Andry Rajoely amin'ny réseaux sociaux, natoa rô magnefa magnano compte vorondolo. Mikontra zay. Dikan'zegny, l'arme de communication de guerre le plus répandu dans le monde aujourd'hui, c'est les réseaux sociaux. Il Trump nampiasa izy ty. Azo tsy nampiasa izy ty. Donc, il faut vivre avec son temps. Azonareo zegny, il faut prendre les outils mety iedivagnareo. Donc, ino raha edivagnareo? La vérité. Ambararo raha diaby tsy manjary. Raha ataony NC Christian tsy manjary maty io. Tu vois? Raha ataony ami cura. Lety la famille nazy ny tanacura deto otrino. Raha ataony la famille nazy amy secreny. Raha ataony la famille nazy ambilbe ao. Raha ataony NC Christian amizay, izy miaraka mamy Ravatomanga mamono le vahoaka. Be zegny. Karakory aza anareo zegny, izy koa tsisy réseaux sociaux. Donc, zay tsy tia. Tsisy olo forcegna volagno. Za tsy président de la république, anareo forceko, tsy mila magnano grève, anareo tsy vola. Non, vous êtes libre. Karaha misy olo, hier, nikoragna taminaka, dans la plage, anao libre volagno. Io tsisy problème. Je suis convaincu. Za koa tsy nagnano vidéo. Possible tsy convaincu. Raha nazy diaby ataony normal fo boka raha diaby. Niany izy convaincu. Donc atsika vileza mavozo. Zay ny problème tsika. Ty le favozoagna ty problème tsika.
Ely Mayotte agny tsy mikidikidy maramila que soit tu vois torabaty mandeha tsara ro magnorognory raha tsisy problème, même à la Réunion volanko aminareo zegny tu vois, même en France zegny atao hoe tanàna mandroso. Nareo mivolagna la France nagnino la France tanàna madiny kely io midomine olo jiaby parce que reo misy stratégie ary ny anaranay stratégie ndreo izy volagniny aminareo ataonareo agny anareo moataoata foa Facebook non, ampidira agnatin'ny lohanareo, ampidira agnatin'ny lohanareo. Zay vola raha io volanko aminareo zegny izy koa fa vola apse karaha anao marary vazina, izy koa tsy adosinao apse io tsy janga azonareo. Karaha zegny koa vahoaka. Ino problème Madagasikara? Mamiravatomanga problème Madagasikara. Adoso mamiravatomanga Madagasikara possible mandeha mahitsy. Ino problème Madagasikara? Misy différence entre merina le côtier. Voleza nareo volagna tsy possible, atsika tsy mila fampiady, atsika fa miady, atsika fa miady resaka justice atsika fa miady. Anareo zio normal volanko aminareo zegny ke anao nagnano raha eto exemple à la Réunion, za magnano raha eto à la Réunion ke za andeha hitsaragna en France, mais c'est pas possible, vous êtes malade ou quoi? Anao magnano raha problème à Diego Suarez, izy koa olo tiandreo bon allo olo Diego Suarez mandeha mitsaratsara izy fa izy koa olo fa andeha bloquendreo resaka politique mandeha Tananarivo, izy koa fa mandeha Tananarivo boka nefa raha jiaby nagnano appel monsieur le maire Jean-Luc Javolojara, aia dossier nazy, aia dossier nazy, où est le dossier d'appel nainitra boka anareo? Tsisy raiky volagna jugé condamné fa tsy condamné ampelanareo ao izy ravoravo boka anareo, izy tsy mihetsiky izy tranquille ravoravo pour l'instant il ne dérange pas ambilafo izy azonareo zay. Merci premier ministre, anao ambady koa volaniko zay, anao ambady koa maromaro ny te amezanareo mutation ao boka Antananarivo ao, maromaro olo amezanareo mutation anao ny ambady koa premier ministre, olo benao Jean-Luc Javolojara. Izy possible andeha andevigny anao fa tsy mamiraavatomanga andeha andevigny anao, ataova agnatin'ny lohanao zegny niananao nazo place nazo pouvoir anao mitorogno nazo pouvoir pape Jean-Paul II, nazo pouvoir pape, paix à son âme paix à son âme tout simplement, c'est comme ça. Dezovanao, c'est là-haut ou en bas on va nous juger. Pour l'instant vahoaka malagasy mijugeanao Andry Rajoelina, mijugeanao Mamiravatomanga, mijugeanao raha ataonareo tsisy raha manjary à Madagascar aika 2025 olo mijaly rano mijaly électricité, ninareo zegny normal aia 2025 à Diego même usine araiky tsy vo créer, même lalagna tsy vo vitanareo il faut arrêter, franchement il faut arrêter raha ataonareo fa trop. Niananao volagnanao maréchal zava amin'ny dictionnaire, zava amin'ny ino dika maréchal zay, nagnino anao tsy nagnano empereur, nagnino anao tsy nagnano je suis roi direct ataovanao roi comme ça c'est fini, comme ça anao mangala jusqu'à karaha en Angleterre, même en Angleterre misy roi volanko aminareo zay, ireo état fédéral, États-Unis état fédéral, la Chine état fédéral, la Suisse confédération, le Canada état fédéral, l'Éthiopie état fédéral nagnino amitsika tsy andeha faut te fitiavanareo tegna tout simplement, tianareo i contrôle olo jiaby jusqu'à contrôlegna zanakan'olo vadin'olo raha jiaby contrôlenareo. Tsisy araiky masaky vola ty budget la justice ty budget l'école ty budget non, tsisy araiky masaky vola atao iny 2 milliards ziny volay madame iny atao iny 2 milliards par an, iny raha vitany 2 milliards pour une province l'école
de vola midy koa resaka touriste mbola angalenareo koa mbola alefa Tananarivo ale shidon na imba vahoaka atsika magnano karaha ty sérieusement nagnino vahoaka atsika magnano karaha ty atsika magneky fo raha ataonjeo tsy manjary ty nagnino atsika vahoaka za mipose la question aminareo ne anareo ne fôty volaniko zegny tanàna koa tsy miady tsy mandroso ataova agnatin'ny lohanareo zegny tanàna koa tsy miady tsy mandroso tanàna aty manonga raha magnano grève olo misy raha magnano grève olo amitsika agny ndraiky oui président ameza t-shirt zay président président mavanda aminareo ino raha volagny bory réglage allo tsika agnamboatra passeport tsy mila mandeha Tananarivo aia fa navita passeport araiky bory réglage niany amizay président vola mahazo visa nareo andeha la réunion ale chidon anareo amizay mety fo karaha madame-nazy vola usine éthanol aia usine éthanol 400 mégawatts aia 400 mégawatts je vais être meilleur que président Marc Ravalman. T'es plus nul encore. Tu es bon à rien. Presque 15 ans non tonda. Inra vitano. Ton excuse CVO inra vitano CVO non. Soit non anarun gaka CVO l'autre. Nidika agnatin'ny cerveau nareo raha io anareo zio vous dites n'importe quoi. Vous dites vraiment n'importe quoi. Anareo président, anareo le présenter la loi. Anareo ndraiky mandika la loi. Iska anareo volagna toujours pour dire des conneries. Anao misy Facebook, zay boka volagna Facebook ato au contraire. Anao magnabiagna Facebook, misy raha mandalo fo Madagascar. Tokiky ne olo jiaby taty. Maraindregny iny tokiky zavanareo Madagascar avy président nidivindreo jusqu'à magnano peinture olo jiaby fotren'olo atsika dikazy vitanareo fo basy mampadio Tananarivo mais tsy priorité nanareo comme atsika mila misolelaka président Macron fotiny misy vola tsy maintsy misy vola fotiny andirajoely zegny andeha agnamia visa nareo baka atsy agnatin'ny programme Macron